Değerli arkadaşlar merhabalar. İzlemiş olduğunuz ürün kıymetli arkadaşlar helmetin bezi. Bu malzeme çim halı uygulamalarında özellikle toprak alanda yaparken çim halıyı birbirine kaynak etmek için kullanırız. Malzeme çok mukavemetlidir, kalitelidir. Bunu sereriz toprağın üzerine. Çift komponentli yapıştırıcıyı bunun üzerine bırakırız arkadaşlar. Bunun üzerine bırakırız ve çim halıyı komple bir bütün yapmak için birbirine monte ederiz.